Чӑваш Енре пурӗ 935 пин гектар ҫӗр ял хуҫалӑх пӗлтерӗшӗ шутланать. Вӗсенчен 58 пин гектарӗ усӑсӑр выртать. Патшалӑх пурлӑхӗпе мӗнле усӑ курнине тӗрӗслес енӗпе правительство комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Чӑваш Енре усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси ҫав-ҫавах ҫивӗч терӗ. 2015-2017 ҫулсенче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем уйрӑмах Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Элӗк районӗсенче нумай пулнӑ. Тӗрӗслев тӑрӑх ытларах уйрӑм ҫынсем, хӑш-пӗр фермер ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеймен. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Хӑйсем ӗҫе кӗртеймесен лаптӑкӗсене тара пама тивӗҫлӗ вӗсем. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк айне путнӑ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илме тивӗҫлӗ. Паян аграрисен умӗнче тата та пысӑкрах тӗллев. 2021 ҫул тӗлне Чӑваш Енре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен пӗр гектар ҫӗр те пулмалла мар. Ларура нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса парассине те пӑхса тухрӗҫ. Хальлӗхе 12 000 ҫемье ҫӗр илмешкӗн черетре тӑрать. Анчах та кӑлтӑксемсӗр мар. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӗр лаптӑкне уйӑрса парассипе йывӑрлӑхсем пур. Хӑш-пӗр вырӑнта коммуникаци тытӑмӗ ҫук е ҫӗр лаптӑкне кӳршӗ муниципалитетра ҫеҫ илме май пур.